Shalom, salam sehat man bandu kerina, Moria sinikelengi Tuhan Jesus Kristus. Seakap sana kita ngelakoken PA-nta, tandana metedeh ateta tetap nggeluh rembak ras Dibata, ras metedeh ateta ndatken kebenaren katana guna sipakeken bas geluhta. Anak gia tentu tetap denga secara online silakoken, langa banci kita jumpa pulung ras-ras jumpa pedempak ayo. Tapi tek kita lang kurangi kualitas ibadahta man Tuhan, bage pe lang kurangi semangatta guna ngerbakken diri ku Dibata ras ndatken katana. E maka sibengketi me PA-nta sekali enda, mari dage sipenangki lebe ende-enden pujinta man Tuhan i bas kitab ende-endenta nari, i bas nomor 124. 124 siendeken ayat 2 ras ayat 3, ayat 2 ras ayat 3. Ertoto kita. I bas jam paksa enda, o Bapa si ni Surga, enggo kami reh ku adep-adepenNdu, ras penangkih puji-pujin kami pe arah ende-enden kami. Ras tole kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu simpar man kami, Bapa. Sebab anem uga pe keadan geluh si mentasi kami, kepeken lit nge tetap kesempaten man kami, ncidahken tedeh ate kami ngerembakken diri ku Kam, ras ncidahken metedeh ate kami ndatken pasu-pasuNdu rikut ras kata dingen kebenarenNdu. Paksa enda banci ilakoken kami PA kami, Bapa. Anem gia dalam keadaan tetap denga pedauh-dauh ingan kundul kami ras teman-teman kami. La banci kami pulung ras-ras jumpa pedempak ayo. Tapi Tuhan, nehenlah pusuh kami ersada kap kerina mpermuliaken Kam. Ras ersada ukur kami metedeh ate ndatken kebenaren kataNdu arah bahan PA kami sekalenda. E maka sampat kami alu KesahNdu si Badia e, tuturi layasi. Cidahken kebenaren kataNdu, pengasup kami ngalokenca namaken ku pusuh, guna ipaken kami pe i bas kegeluhen enda. Pedauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngaku kami, dingen Kamlah si ngerana man kami arah bahan PA kami enda, sebab kami kerina anak-anakNdu terkhusus Moria, enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA-nta sekalenda, e me ibuat i bas kitab Josua. Josua baindu 24, pasal 24, ayat 14 seh 18. Josua 24 ayat 14 seh 18. Coba sibuka Pustaka Si Badianta ntah pe Alkitab, mari siperdiateken nats bahan PA-nta enda, iogeken kami bagenda me isuratken. Dage genduari, nina Josua ngemputi ranganna, "Pehagalah Tuhan, janah sembahlah Ia alu tutus ate ras patuh. Pedauhlah dibata si nai isembah nini-ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu, dibata si sembah ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Ngaloi bangsa e nina, "Ndigan pe la kami nggit nadingken Tuhan, jenari nembah man dibata si deban. Tuhan Dibata kami maba kami ras bapa kami i bas perbudaken nari i Mesir. Janah idah kami tanda kuasa si ibahanNa. IjagaIna kami gelah terkelin ku ja pe kami mentas arah tengah-tengah bangsa-bangsa si bentasi kami. Asum kami merangi taneh enda, ipelawes Tuhan kerina kalak Amori si ringan i jenda. E maka kami pe nembah man Tuhan, Ia kap Dibata kami." Enda me kata ndai si jadi man ukur-ukurenta sekalenda erpalasken teks enda, e me mabai isi jabu nembah man Tuhan. Kuakap di langalah bangger ukurta, di langa sakit, ende-endenta ndai kuakap menjadi kerinduan kita bersama. Ende-endenta nomor 124. Andiko senang me kap si erjabu sada arih, pehaga Tuhan peratena ras. Enda bage kin, kebiaken pe si gelgel langenna teribanta banci salih. Pengerana tambah warina rahamatna, ras nehken kehamaten la erlatih-latih, pasu-pasu Tuhan simpar. Meriah kal siakap orang tua adi anak ngikut ajar. Malem ukur pe si musi pe lupa adi lanjuruken lagu anak e, nina ende-endenta ndai. Janah senang kal adi Tuhan si perkuah e rembak rusur bas dahinna, dahinta. Ipasu-pasu Tuhan kita daten tuah, malem me ukur katawari paksa pe em isi ende-endenta ndai. Meriah si kelengi Tuhan, metedeh nge ateta jabu si bage ari, metedeh nge anak-anakta bagi ende-endenta ndai ari, kuakap la perlu kusungkun enda, tentunya itu menjadi kerinduan kita bersama. Tetapi bagaimana ini boleh terwujud dalam kehidupan kita, di rumah tangga kita masing-masing? Kuakap si perlu sirenungken arah bahan PA-nta sekalenda, janah e mereken masuken secara luar biasa man banta, Moria si kelengi Tuhan. Israel yang saat ini sudah memulai memasuki tanah perjanjian yang Tuhan janjikan kepada Abraham, Ishak, Yakub, bapa leluhur mereka, ketika nari ras enggo pe enggo iani kalak enda sebagin, maka ipersingeti kalak enda, ipersingeti Josua, enggo ringan kalak enda i jenda, ipersingeti Josua uga orat nggeluh. Kai si persingetina e adalah bagaimana Allah yang mereka sembah, Allah Abraham, Ishak, dan Yakub, enggo masu-masu kalak enda. Enggo mulahi kalak enda i taneh perbudaken Mesir nari. Enggo nemani kalak enda i bas perdalanen menuju taneh perjanjin enda. Erbage-bage si nihadapi kalak enda. Subuk pangan inemen si kurang, tapi Dibata erbansa simpar, lit kebiaren-kebiaren, tapi jenal man Dibata terkelin, jumpa pe nipe si nagut ia, tapi ninatap ku bas kuasa Tuhan si wujudken nipe tembaga Musa, la surung mate, ya ras erbage-bage, janah enda me ilumbaken Josua man Israel. Realita bagaimana Tuhan telah menyatakan kuasa kasih setia-Nya terhadap umat Israel sehingga hari ini bisa menempati tanah perjanjian yang diberikan kepada mereka. Sidah kita i jenda, Moria si ikelengi Tuhan. Si jadi stressing Josua e me bahwa enggo ibuat nini-nininta nai nari, ibuat Dibata nininta nari i negeri Mesopotamia nari. Di tengah-tengah penyembahan yang mereka lakukan di sana, nembah man dibata-dibata si deban, labo Dibata si nepa langit ras doni. Enggo itangtangi jenari, bage kin, janah ipekuanak Dibata, ipilih Dibata, labo banci lena kalak enda jadi bangsa pilihenNa. Belin kalak enda ras berbagai kuasa Tuhan dinambaken, termasuk bagaimana mereka masuk ke Mesir. Oleh karena salah seorang dari cucu Abraham, yaitu Yusuf, anak Yakub, mendapat hikmat yang luar biasa dari Tuhan dalam persekutuannya yang benar, seh maka jadi raja i Mesir. E maka enggo banci kalak enda tading i jah. Tapi bageken nge kepeken maka adi kuasa kekelengen doni enda raja-raja Mesir, lit baleng-balengna, lit batasna. Paksa Jusup ndai ncidahken kuasana, ras ncidahken hikmatna, ras erguna man jelma si nterem, keleng kel ate kalak Mesir, kalak Israel ndai. Tapi paksa Jusup enggo lanai lit, ras si debanna enggo ilupaken, kepeken bage me manusia anak mbiar kuasa bas doni enda bagi raja-raja Mesir, Firaun, lupa ka nge perbahanen si mehuli e. Seh maka berubah melakukan perbudakan man umat Israel. Lebe sidat kepeken bedana, kontrasnya perbedaan antara Allah yang kita sembah yang Maha Kuasa dan setia cidahken kekelengenna, ras doni enda anak mbiar kang kuasana, lit kang banci ilakokenna cidahken keleng atena, tapi erpaksa-paksa. Paksa bagi ukurna lakokenna, tapi paksa lang-lang. E sebabna maka kalak Israel ndekah iperbudak, ijumlah-jumlahken kisaran 4,3 abad. Jadi kita 350 tahun ijajah, kalak enda 430 tahun diperbudak di Mesir, bage kena. Em si singetken Josua, itangtangi Dibata ras iteman-temanina ndalani perdalanen si enggo sikenggenai seh ku taneh perjanjin. Jadi, em lebe ingetkenna man rarasen Israel, e maka iperhadapken man kalak enda pilihen. Nina, "Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilih sendah. Ise atendu isembahndu? Dibata isembah ninindu Mesopotamia ndai, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari?" Nina, "Apai pilihndu?" Tapi sope denga kalak Israel njabap, dia tampil ke depan lebe untuk menyatakan pilihannya. Jadi la ia pelin-pelan, la ia megati bage kang kupilihken ku ja si nteremna, ku je aku pudi milih. Ku ja si nteremna, ku je gua-gua, dengan gelah lit teman, gedap gia kari gelah teman. Iya, bene gia kari gelah nterem. Ku ja si nteremna bage. Itu kadang-kadang. Tapi Josua tidak. Ia, enda Dibata diningku ola nai sembah dibata si sembah ninindu i Mesopotamia. Tapi sembahlah Dibata Abraham, Isak, Jakup ninindu, Dibata si enggo mulahi kita i Mesir nari, si naruhken kita ngiani negeri enda. Elah sembah, e gia uga nindu. Pilihlah sendah ise atendu isembahndu, tapi adi aku ras isi jabungku, Dibata saja me sembah kami. Dia tampil ke depan dulu menjadi saksi atas pilihannya. Dia tidak menunggu apa kata orang. Mengapa ini? Karena dia sudah punya pegangan, dia sudah punya prinsip, dia sudah konsekuen dengan sikapnya akan tetap setia, tekun menyembah Allah dengan benar. Bage kepeken kegeluhen Josua, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi la itimena kalak ku ja si nteremna. Kadang-kadang bagi perhadapken kita si pilih doni enda si timai-timai. Ya, nen je, ku ja ke si nteremna, ku je kuga kecenderungen, ku je. Kasi sangar uruk-uruk nina e, bage kin enda, ku ja angin, ku je bolena. Ku ja perembus angin e, ku je mia bolena, gitu kira-kira. Tidak punya prinsip. Tapi inilah Josua menyatakan statementnya bahwa adi aku isi jabungku, Tuhan saja sembah kami. Tentuna, tek kal kita jadi me kai si endeken kita ndai jadi ende-enden. Senang akapna sada jabu. Anak-anakna, pasu-pasu Tuhan, pendahinna, keleng ate Tuhan la pernah erlek, kari si igejapkenna kin lang, kita pe keleng ate Tuhan, tapi memang la ngasup kita ngejapkensa. Engkai? Sensitivitasta ngejapken keleng ate Tuhan banci ka terganggu. Kapan ini? Ketika kita tidak bersama-sama dengan Josua menetapkan pilihan. E maka, terpuji Tuhan, i bas perikop enda, bangsa e pe ngaloi nina, "Ndigan pe la kami nadingken Tuhan." Iayukenna kai si ikataken Josua ndai, ras isaksikenna pe em pengangkanna ras e kam inanamina uga Dibata si Mada Kuasa, e si njayam ia, e si erkuasa, si ngkelengi ia, si erbansa terkelin ia, ras termasuk paksa kalak enda bengket ku bas negeri si padanken Dibata e, labo ala gegehna, di gegehna, enggo ngaku pe teman-teman Josua paksa ndube mengintai ngira-ngira negeri e, ni sengkalak ndai ciut nyalina. Adi teman-teman Josua ras Kaleb paksa ia ngira-ngira taneh Kanaan ndai, nina e, lanjana kerangke buah anggur ndai mulih ku tengah-tengah kalak Israel. Lapor ia, luar biasa nina. Luar biasa mehumurna taneh si padanken Dibata ndai. Enda buah anggur ndai nina, sengkerangke pe harus lanja kami babasa, em jilena taneh ndai nina. Tapi nina teman Josua ras Kaleb ndai, tapi asa ndigan pe lo banci sialoken ndai, lo banci jangtah ndai nina. Engkai nina kalak Israel, mage kin enda, termasuk Musa denga sanga si ndai mage kin. Engkai nina, sebab adi bandingken kita ras prajurit kalak ndai, bagi kirik e nari ngenca, bagaikan, bage labang e nari ngenca bandingken ras kalak ndai. Maka tekirkenna pe nggo keri kita mate nina. Em bandingen. Anak gia Josua sanga si ndai keluar dengan statementnya, berbicara dalam persekutuannya yang benar dengan Tuhan sendiri dan berkata bahwa kalau Tuhan yang mengizinkan dan kalau Tuhan yang memberikan, pasti kita terima. Nina ka Josua bage kin enda. Janah enggo jadi genduari. Tapi pas jadi e pe tentu labo silupaken lapor ndai bahwa kalak enda bandingken ras prajurit-prajurit bangsa Amori, Kanaan, kepeken kalak enda bagi kirik e nge ngenca. Tekirken kalak ah ndai pe mbistak nge min situhuna, tapi erdandanken rembak ia ras Dibata, rende-rende ia ngkelilingi tembok Jeriho, babana tabut perpadanen, iaturkenna perdalanenna surat-surat ndai bagi si iaturken Dibata, rende-rende saja runtuh tembok kalak ah ndai, bene ukurna, banci sedemikian rupa kalak enda ngkuasai Jeriho, kota yang pertama dikuasai ketika umat Israel masuk di daerah perjanjian ini, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi si saksiken kalak enda, akhirnya kami pe la ndigan pe nadingken Dibata, tema tanga-tangensa, kami pe ras isi jabu kami, Dibata nge sembah kami. Em nina kalak Israel, Moria si ikelengi Tuhan. Adi bage, enda me teksta sekali enda, mulih man banta paksa genduari enda. Apakah jabunta pe boleh, tek aku tah enggo pe min, enggo pe banci ka si pertegas ulihi, si kukuhken lagi, si kuatken lagi, tapi tentu dalam bentuk perenungen, tah enggo me kita sada prinsip ras Josua ras kalak Israel pas masa enda. Kita Tuhan saja nge si sembah i bas geluhta, i bas jabunta. Sudahkah? Paksa genduari enda, banci kal mudah siakap ngogesa, terlebih musim Covid enda. Toh, adi gelgel banci ku gereja, ya, lit ka kita sada-sada jabu ku gereja. Tapi dewa banci kang, anakta permata, ras temanta ya, ras temanna ya ku gereja. Si remaja, ras temanna remaja ka, kita banci ka peganci atau ras-ras, banci jadi. Tapi masing-masing menuju rumah ibadah. Bage ia mage kin. Maka banci kang la ka sitehen pe surung ntah lang ntah sah i bas rembak ras Tuhan. Tapi musim Covid enda, ini suatu kesempatan untuk mengkoreksi apakah tema kita ini, prinsip Josua ini menjadi prinsip jabunta. Adi kami ras isi jabu kami, Tuhan saja nge sembah kami nina. Mabai isi jabu nembah man Tuhan nina. Bas kondisi Covid-19 enda, PA-nta secara online, Ya, ai kita ka Morialah mage kin, Mamre pe. Perpulungen jabu-jabu umpamana. Apakah si inget nge dage kerina ras isi jabunta alu tekun tutus la ngkurangi kualitas ibadahta man Tuhan? Terlebih bas kebaktin Minggu. Terlebih bas kebaktin Minggu, si inget nge mbabai anak jabunta tutus pemuliaken Dibata, alu dem kehamaten, uga kita gereja ndube ngelakokenca, bage ka kita i rumah. Lang lit kang kita kebaktin ninta ercelana ponggol ka nge kita bas jabu bas kebaktin Minggu umpamana, perlu si renungken ka mage kin. Atau ninta kebaktin, tapi situhuna nonton YouTube-nya. Nonton YouTube, bukan beribadah. Pe perlu ka si renungken. Bas Covid enda banci teruji kal situhuna apakah ini aku ras isi jabungku, Tuhan nge sembah kami. Perlu ka si renungken bas musim Covid enda. Apakah kita beribadah Minggu e, si persiapken dirinta bagi oratna kita ku gereja, ya la gia ku salon ka ersasak lang, labo dalih. Tapi ersurilah kita, sikap perwista la gia si mbaruna, labo dalih la ka gia formil kal, tapi paling tidak sietehlah kita ngadap man Tuhan i bas kebaktinta anem gia secara online. Ras i bas bagi dia silibatken kerina anak jabunta. Uga oratna kita erkebaktin bage silakoken, tanda-tanda sada bagin bahwa Tuhan saja nge si sembah, seh maka la ngkurangi kualitasta. Maka metedeh ateta katawari paksa dia mulih ku rumah pertoton banci kita ras-ras. Lang adi nonton YouTube kita banci ka nggeri enggo terlena kita nonton YouTube. Enggo pe buka gereja, lalap ka kita la pang ku gereja. Mani alu erbage-bage alasen ka silakoken senina Moria si kelengi Tuhan. Cubaken si telisik mulih e. Lala enggo ka terbiasa ka kita dengan ibadah di rumah ninta ndai. Ibadah di rumah dengan banci ka, janah napui ka nge kabar PA enda. Janah napui ka kam, mage kin. Anakta pe bage ka, mamrenta pe bage ka ia, janah ngisap ka nge je, celana ponggol ka nge er-PA. Terlebih bas kebaktin Minggu bagi si ingetken kami ndai. Gelah tutuslah kita nembah man Dibata, tutuslah kita nembah man Dibata, i bas erti sikapta, kualitas ibadahta silakoken si bage upa, tanda-tandana kita bersama-sama dengan Josua dan umat Israel, jikalau kami dan isi keluarga kami, jabu kami, Tuhan nge isembah kami. Prinsipta, lebe salah sada bagin caranta ngkoreksi dirinta. Ya, adi langa kin lit denga mempesikapen, pesikap labo terlambat. Moria si ikelengi Tuhan. Dage catatenta sekali enda, tentuna labo ngadi terjeng statement bage rupa saja, tapi gelah min kita ras isi jabunta bagi saksi Dibata. Saksi apa itu? Adalah saksi karya Tuhan dalam kehidupan. Ma e kin ndai, ola arapken anak jabunta, termasuk anak-anakta pe, tutus ersembah man Dibata, adi labo kin karya Tuhan itu yang dia alami dalam kehidupanna. Aku seh kusingetken enda man banta kerina orang tua, terlebih kam Moria pe, ka Moria pe bage kin. Luar biasa kap memang pengorbanenndu guna pebelin-belin anak ras ngkepkep jabu e, mage kin. Tapi ban luar biasana kam, banci kami lanai nginget Dibata, tapi nginget kam Moria nari ngenca. Maka adi la kam tah i kuta kam telu wari, enggo bene ukur kami kerina, ras anak-anak e kerina. Banci la nieteh kami kuburen, man pe la tuturin. Begitu kira-kira. Engkai e? Sebab la ibabaindu kami nginget perbahanen Dibata, tapi nginget perbahanenndu saja. Saja ula ka kurangindu ka kejingkatenndu, Moria, tapi sambil kam tetap mejingkat bertanggung jawab, ingatkanlah anak jabu. Ingetken anak jabu kerna bagi si lakoken Josua ndai, Dibata nge si ngkelengi kita. Dibata nge si njayam kita, termasuk i bas paksa-paksa kegeluhenta enda. Gelah alu bage kita saksi perbahanen Dibata e. Kita jadi saksi perbahanen Dibata e i bas kegeluhen enda. Alu bage banci tersehi kai si jadi ende-endenta ndai, si ngatakenca maka senang jabunta ersada arih muji Tuhan, kerina tambah warina reh amatna, ras gejapken pasu-pasu Tuhan si impar. Janah anak-anakta pe meriah siakap natapsa, sebab ngikut ajar ia, adi bas kerembakenna ras Dibata. La njuruken erlaku langkahna. Senang siakap di Tuhan si perkuah e rembak ras dahinta. ras anak-anakta pe kerina bage kin, janah pasu-pasu Tuhan e simpar man banta katawari paksa pe. Enda jadi sikerajangenta, Moria si ikelengi Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina, pengasupken kita mbabai jabu nggeluh tutus ersembah man Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si jadi perenungen kami, ngingetken kami maka adi payolah tandai kami Kam, ras inanami kami perbahanenNdu i bas kegeluhen enda desken kalak Israel i teruh kepemimpin Josua, maka lanai bo pang kami erdibataken dibata-dibata si deban, tapi erdibataken Kam saja nge. Tapi labo terjeng jenda, tapi tutus kami nembah Kam, ras ndalanken si tutus peratenNdu, kiniulinNdu jayap kami. KesahNdu si Badia, pengasup kami geluhken kataNdu, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sope sisehken persembahenta, kentisik kal si perdiateken topik si ianjurken jadi kesaksinta ras aksi i bas bahan PA-nta enda nina, cuba sisaksiken kerna ulih tah pe pengalaman rohani man jabu si enggo ngelakoken kebaktin keluarga. Enda singetken kita ndai, termasuk bas zaman Covid enda, tutus anak jabu erbahan kebaktin-kebaktin keluarga. Kai nge ulihna? Kai nge ulihna? Silaken banci kam share, tapi ya tek kita, ya si enggo-enggona bagelah. Adi kalak tutus ngelakoken kebaktin rumah tangga kerina anak jabu i bas geluhna, tetap nginget perbahanen Dibata, ras patuh nandangi peraten Dibata, tentu igejapken keleng ate Dibata, ras kejaba pe perlawes kerina anggota jabu e, la aru ateta terjebak i bas doni enda, tapi banci paguh cidahken kinitekenna. La sipersalahi lingkungen pe bage kin. Si peduaken, cuba silaken share antara grup Moria misalna. Adi langa pernah silakoken, kai nge tantangen kin ras kai ateta silakoken ku lebe enda? Ya, adi mbue saja si banci tantangen, tapi tantangen utama situhuna, la mediate, kisat bage nge, langa dilakoken lah, terlebih masuk Covid enda banci kita melatih jabunta ngelakokenca bage kin enda. Mbue saja, silakenlah banci kita fair menyatakan apa yang menjadi kendala kita. Tapi adi enggo sigejap kai tantangen e, kai dage ateta solusina i bas tantangen e nari, semaka apa yang Tuhan harapkan, keluarga yang tekun beribadah kepada Tuhan banci siwujudken i bas jabunta. Silaken banci share kam saksi-saksi Moria, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. E maka seh paksana kita nehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, marilah sipuji Dibata arah ende-endenta nomor 309. 309, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedandu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatindu kami lako naluken dosa si man si rangenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Mari ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, reh kami tole erlebuh gelarNdu si badia dingen ngataken bujur. Sebab Tuhan tergejap kal man kami lias ras perkuah ateNdu, KesetianNdu, kuasaNdu, kemulianNdu nggemgemi kami, janah pasu-pasuNdu la keri-kerin jujurken kami bas kerina paksa-paksa. Janah e banci igejapken kami ras inanami kami, e me adi kami nggeluh tutus nembah man baNdu, nggeluh rembak ras Kam, Tuhan. Bage me maka kami ngasup ngejapkenca paksa genduari enda, bage kal menanami kami. E maka malem ate kami ngataken bujur man baNdu. Ras paksa enda pe sangap sikerajangen kami, lit ka kesempaten nehken persembahen. Tentu guna mpermuliaken Kam, bage pe kiniulin perdalin gerejaNdu nehi pendiloNdu, erpersadan ersaksi melayani, terkhusus pe bas persekutuan kategorial Moria. Jenari Bapa, erpengendes kami ku Kam, kerna kegeluhen kami, jabu, usaha, dahin, ras kerina si tersangkut paut ku bas aktivitas kami sada jabu. Gelah min kedaten kami sada jabu kalak si tutus ersembah man baNdu. Janah lakoken kami kerina i bas kerembaken ras Kam, perulihenna e me jadi desken pendiloNdu man kalak si tek i bas kegeluhen kami. E me kami enda banci maba pasu-pasuNdu. Tentu i bas si e enggo leben kami ngenanami si simpar, labo kekurangen juru kemalun. Terpuji Kam, Tuhan. E maka, babai kami tetap nggeluh i bas kerembaken ras Kam saja. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam. Kerna jabu-jabu kalak si tek i belang-belang doni enda, terkhusus si idempar virus COVID-19. Gelah i je ngasup ncidahken kualitas jabu si ersembah man baNdu. Anem gia la teraturken gereja secara pulung ras-ras. Tapi bas jabu-jabu anak-anakNdu rarasenNdu kerina, terlakoken ibadah yang berkualitas, la ngkurangi kehamaten penembahen man baNdu. Ras tentuna, bagi oraten kami, ditutus kami ngelakoken kebaktin-kebaktin bas sada jabu. Inget kami rusur padan perkuah ateNdu. Inget kami rusur perbahanenNdu si enggo nanami kami. Ras erpengarapen kami nandangi keleng ateNdu. Semaka kerina jabu-jabu si bage la bene i bas perdalan kegeluhen si kugapana pe, tapi jadi saksi, jadi teladan i bas kegeluhen enda. Endesen kami kerina jabu-jabu kalak si tek i belang-belang doni enda ku bas tanNdu saja. Bage me Bapa, i bas paksa enda tetap totoken kami pergumulen kami enda, gelah pedas datken vaksin si enggo teruji, guna ibagiken man jelma si nterem, nangtang kami bas pergumulen kami virus corona nari. Nimai si Bapa, disiplin kami njaga protokol kesehatan i bas geluh kami. Jagai kami stamina tubuh kami, gelah kami jadi bagin pemutus rantai penularan virus corona enda. Bage pe kai kebijaken si buat pemerintah kami, banci dalan kami ras-ras jelma si nterem. Pemerintah kami pe pasu-pasu Kam, Bapa. Umputen kerina kegiatan kami pe, dahin jabu ras si debanna kerinana endesen kami ku bas tanNdu. Aloken kami, Bapa, i bas pertoton ras persembahen kami, sisehken kami bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah meriah si kelengi Tuhan, salam sehat, seh jumpa ka kita bas kegiatan si deban. Selamat menjadi saksi Dibata i bas kegeluhen enda. Amin.